Сывлӑх сунатӑп. Эфирта уҫӑ калаҫу. Паян эпир республикӑра ӗҫлеме пуҫлакан фермерсене мӗнле пулӑшусем пани пирки калаҫӑпӑр. Чи малтанах сюжет курма сӗнетӗп. Ҫӗрпӳ районӗнчи Ҫӗнӗ Салари Михаил Михайлов кафе-лавккасене йӳҫӗтнӗ хӑярпа, симӗс суханпа тивӗҫтерет. Ҫуллахи вӑхӑтра ӗҫрен канма та вӑхӑт ҫук. Хӗлле вара пушӑ. Ҫавӑнпа та темиҫе ҫул каялла вӑл патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса хӗлле те ешӗл ҫимӗҫ ӳстерме май паракан ҫурт тума пуҫланӑ. 2012 ҫул эпир конкурсра конкурса хутшӑнмӑр та апрель уйӑхӗнче конкурс пулчӗ. Вара пире ӗнтӗ эпир списка лекрӗмӗр ӗнтӗ конкурсра. Эпир октябрьте строительством пуҫларӑмӑр 2012 ҫулта. Пире патшалӑх 900 000 пачӗ грант укҫи. Пӗр миллион ҫурӑ эпир кредит илтӗмӗр строить тума. Пӗр ҫулта эпир ӑна хута ятӑмӑр. Ну, симӗс сухан ӳстерме пуҫларӑмӑр. Ҫакӑнтан тухать ман 130 кило. 24 кун ӳсет кунта. Эпир уйӑхне 3 тонна майлӑ ӳстеретпӗр кунта. Кӑҫалтан ӗнтӗ ҫак тӑрпасем ҫинчех салатный листья ӳстерме пуҫласшӑн. Потому что эпир магазина туртапӑр сухан кафесенче тапӑр, вӗсене салатный листья кирлӗ. Салатный листья тоже кирлӗ вӗсене. Кунта салатный лист лайӑх ӳсет. Кунта как раз шыв кирлӗ, вӑл проектлӑ ӳсет сухан пекех. Малтан вара ӗнтӗ лампочка ӳстермелле те кассетӑсем ҫинче пӗчӗккӗ. Каран вара куҫармалла. Халь ҫана хута ярасшӑн кӑҫалтан. Унсӑр пуҫне кӑҫал кунтах инкубаторсем лартнӑ фермер. Ҫӑмартаран хур чӗпписем кӑларса пӑхасшӑн. Ман юлташӑн ик ҫӑраллӑ хур, вӑл хур ҫумарти тусасшӑнччӗ, юлташ фермерӑн. Хур ҫумартине тусаймасть те вара ахалех пӗтес ҫумартине пынӑ кӑларма та инкубатортан илетпӗр те чӗп кӑларӑпӑр тенӗ. Эп пӗлмест кама тет. Эп кӑларап терӗм ӗнтӗ хам ҫине. Хальччен кӑларса курман. Кӗнеке ҫинче вуланӑ та ӗнтӗ пурнӑҫра тӑрӑшсан тума пулать ӗнтӗ шутларӑм та. Майра пӗрремӗш хутчен кӑлартӑмӑр, ун йӗркелех тухрӗҫ. Пӗр инкубатортан Алла чӑмӑртаран 42 чӗп тухрӗҫ. Вара 12 чӗпсӗр пулнӑ. Ну, лайӑх, пит лайӑх тухрӗҫ. Температурӑн тӗрӗслетпӗр ӗнтӗ. Кун ӗнтӗ халь градусникпа. Кунта миҫе градус пулмалла? Кунта 38 ытлашши пулас ҫук. 37 38 хушшинче. Ну, эпир 37 те саккӑр та пӗр температурине. Ку ун, ку пӗр чӗппи ку туха пуҫланӑ халь ҫакӑнтан шӑтарать. Шӑтарать шӑтарать те вӑл. Каран тухайманнисене ҫаксене ҫӗмӗрсе пулӑшас пит вара. Кунта халь эпир утмӑша хурнӑ, пара утмӑ хуратпӑр та. Каран вара вун кун хыҫҫӑн пӑхатпӑр ҫӑмартисене. Вун кун хыҫҫӑн вара тӑр ҫӑмартисем курнаҫҫӗ пӑхан ҫутӑ витӗр пӑхан та чӗплисем тӗттӗмрех тӗслесен. 600 ҫӑмартаран 120 ҫӑмарта. Процент паташтаран вӑл 80% йӗркеллӗ вӑл. А так 70% йӗркеллӗ тесе шутланать. Владимир Иванов утта кӑҫал пӗлтӗрхинчен хӑвӑртрах пуҫтарса килме палӑртать. Кӑҫал патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса ҫӗнӗ трактор туяннӑ вӑл. Эпир кӑҫал 56 гектар обрабатывать турӑмӑр. Вӗсенчен 8 гектар многолетний трава люцерна акса хӑварса, юлашкине сӗлӗ акса. 4 гектар кӑҫал уже хӗл каҫмашкӑн ҫӑлса типӗтсе хатӗрлесе хунӑ. 4 гектар ҫӑлса хуни пур. Халь тепӗр 3 те 26 гектар ҫак уйра ҫӑлатпӑр, хатӗрлетпӗр каллех хӗлле валли. Грантпа кӑҫал эпир вӗр-ҫӗнӗ трактор МТЗ 892 теҫҫӗ ҫавна туянтӑмӑр. Казантен погрузчик кун теҫҫӗ теҫ, ҫавна илсе килсе ҫакса пачӗҫ. Пресс илтӗмӗр. И тата ӗнесем илесшӗн-ха тепӗр ултӑ ӗне туянасшӑн. Килте пирӗн крупный рогатый скот тетпӗр. Тӑватӑ туйнӑ ӗне, пӗр ӗне тӗл, виҫӗ вӑкӑр ӳсет. Плансем тӑрӑх 22 ӗне таран ҫитересшӗн, 10 вӑкӑр тарин. Эпир мӗн пӗчӗкрен ялта ҫуралса ӳссен те, пӑхан та ҫӗр ӗҫлемен ҫӗрсем питӗ нумай пустовать тӑваҫ, лайӑх мар. Ма пирӗн ҫамрӑксен вӑй-хӑват пур, желани пур, ӗҫлес тетпӗр. Ҫак сюжет геройӗсем паян пирӗн патра студире хӑнара. Владимир Викентьевич Иванов, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи фермер. Ырӑ сунатпӑр пурне те. Михаил Владимирович Михайлов, Ҫӗрпӳ районӗнчи фермер. Сывлӑх сунатпӑр. Ырӑ кун тата Светлана Николаевна Мясникова, Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑх министерствин пай пуҫлӑхӗ. Светлана Николаевна, калаҫӑва сиртен пуҫлас килет. Паян республикӑра пирӗн миҫе фермер? Паянхи куна илсессӗн пирӗн Чӑваш Республикинче пӗтӗмпе 1317 фермер тӑрӑшать. Вӗсен хушшинче ҫак патшалӑх программисене хутшӑнакансем йышлӑ-и? Патшалӑх программине хутшӑнас енӗпе илсессӗн ҫак программӑпа пирӗн 2012 ҫултан вара ӗнтӗ фермерсем хутшӑна пуҫларӗҫ. Чи малтанах ӗҫлеме пуҫлакан фермерсем ку шутра ӗнтӗ пӗтӗмпе илсессӗн 217 фермер тӑрӑшать. Ҫемье фермерӗсем вара 30 ҫынна яхӑн. Паян пирӗн студире шӑпах ҫак ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑна хутшӑннӑ фермерсем. Владимир Викентьевич, эсир кӑҫал хутшӑннӑ чи йывӑрри мӗн пулчӗ? Эпир фермерское хозяйство 15-мӗш ҫулта пуҫласа пӗрремӗш конкурса участвованы в 15 году, 15-мӗш ҫулта. Пӗрремӗш ҫулта йывӑртарах пулчӗ, пӗлеймерӗмӗр пулмалла программӑсене мӗнле как. 16-мӗш ҫулта вӑй-хӑват илсе, пӗтӗмпе пӗлсе ҫав патшалӑх поддержкине грант тепӗр миллион та 100 тенкӗ илтӗмӗр. Халӗ уна уже эпир усӑ куртӑмӑр, ҫӗнӗ трактор илтӗмӗр. Пӗлеймерӗмӗр терӗр эсӗр. Вот мӗскер пӗлеймен ун чухне? Чи йывӑрри мӗскер пулчӗ вӑл ҫав бизнес-проект ҫырасси? Чи йывӑрри мӗскер? Бизнес-проект, наверное, кӑштах йывӑртарах пулчӗ пуль. Калакансем, подсказывать тӑвакансем пулайман та. Кайран вара фермерсемпе калаҫса, тытӑҫ калаҫса ҫавӑн пек вӗсен поддержкипе тоже поручительсем пулчӗҫ. Вара ҫавӑн пек 16-мӗш ҫулта илтӗмӗр. А ҫав кашни хӑйӗн проектне хӳтӗлемелле. Ҫав хӳтӗлемелли тапхӑр вӑл йывӑр-и фермерсемшӗн? Пуҫламӑшӗнче йывӑр пек курӑнать, а ӗҫлесе кайсассӑн йывӑрлӑх ҫуккӑ, питӗ лайӑх кӑмӑллӑ. Михаил Владимирович, эсир ӗнтӗ ку енӗпе темиҫе ҫул ӗҫлетӗр. Сирӗн пата паян пулӑшу ыйтма килекенсем пур-и? Калӑпӑр, ҫамрӑксем, вӗренме килес текенсем? Ҫамрӑксем килсе кайнӑччӗ пӗр-икӗ ҫын. Теприсем телефонпа шӑнкӑравланӑччӗ. Мӗн ыйтаҫҫӗ вӗсем? Мӗнле хатӗрлемелле, мӗн тесе? Вӗсем ыйтаҫҫӗ ӗнтӗ, мӗнле продукци тумалла тесе манран ӗнтӗ. Продукци пирки ӗнтӗ кашни ҫыннӑн хӑйне шутламалла. Ҫапах та вӗсем документсем мӗнле хатӗрлемелле мар, мӗн ӗҫлемелле тесе ыйтаҫҫӗ. Документсем пирки те ыйтнӑччӗ, пӗрне документсем тӗрӗслесе пулӑшса патӑм эп ӑна, вӑл та грантра ҫӗнтерсе илчӗ. Эппин фермерсем эсӗ пӗр-пӗрне пулӑшатӑр. Пулӑшатпӑр, кам ыйтать, яланах пулӑшма хатӗр. Светлана Николаевна, ҫак программӑна хутшӑнас текенсем, калӑпӑр, вӗсем ӑҫтан сӗнӳ-канаш ыйтма пултараҫҫӗ? Программӑна хутшӑнакан хутшӑнас текен фермерсем пирӗн ял хуҫалӑх министерствин сайчӗ ҫинче ҫак пӗтӗмӗшле информаци ҫакӑнса тӑрать. Вот мӗн программӑсем ӗҫлесе кайнӑран вара. Унта кӗрсе пӑхма пултараҫҫӗ. Пирӗн унта ӗнтӗ телефонсем те хӑш мӗнле ыйтупа кӑсӑклантаракансемпе пирӗн патне вӗсем тухса пирӗнтен канашу ыйтма пултараҫҫӗ. А ҫав шӑпах документсем йышӑнма пуҫличчен пулмалла ятарлӑ семинарсем те иртеҫҫӗ, эп пӗлнӗ тӑрӑх. Да, чӑнах та ӗнтӗ пирӗн ҫак ятарлӑ семинарсене ял хуҫалӑх министерствин специалисчӗсем те хутшӑнаҫҫӗ, но ытларах ку енпе пирӗн казенно-унитарное предприятие агроинноваци тетпӗр. Вот вӗсем тӑршшӗпех ӗнтӗ районсенче, республикӑри районсенче ҫак семинарсене ирттереҫҫӗ. Ҫак программӑсем ӗҫлеме пуҫланӑранпа фермер пулас текенсен йышӗ ӳсни? Кашни ҫул вӑт ҫак 2012 ҫултан вара 140, 190 ҫын тарана яхӑн фермер хутшӑнать. Конкурса. Питӗ килӗшӳллӗ та ҫынсем ҫӗр ӗҫӗпе, выльӑх-чӗрлӗх ӳстерес енӗпе тӑрӑшса пин интерес пурри вӑл пире те питӗ савӑнтарать. Ҫав документ тӑратаканнисене вӗсене пурне те конкурса хутшӑнтараҫҫӗ-и? Е малтан мӗнле те пулсан суйлав витӗр тухмалла вӗсен? Чи малтанах суйлав витӗр тухас пулать. Пурин те, шел пулин те, пӗрремӗш хут пек пулмасть вӑл. Но тӑрӑшсан, пӗрремӗш ҫул пулмасассӑн тепӗр ҫулне виҫҫӗмӗш ҫул парса пирӗн виҫҫӗмӗш ҫулта ҫӗнтерӳҫӗ пулнисем ун пек примерсем те пур. Темиҫе ҫул хутшӑнакансем те пур эппин? Темиҫе ҫул хутшӑнакансем те пур даже. А ҫав каларӑмӑр эпир икӗ программа ӗҫлеме пуҫлакан фермер тата ҫемье ферми. Ҫав ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑна хутшӑнса кайран ҫемье ферми таран ӳсекенсем пур-и? Ун пеккисем вот кӑҫалтан кӑна пирӗн ҫак ял хуҫалӑх Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви урлӑ ӗнтӗ пирӗн пӗтӗм ҫак кӑсӑкланакансем ҫирӗпленсе тухаҫҫӗ. Кӑҫалтан пирӗн фермер пуҫласа ӗҫлекен фермерсем шутӗнчен 3 ҫул ӗҫленӗ фермерсем хушшинче кӑҫалхи ҫултан вӗсем ҫак ҫемье фермерсен конкурсӗнче хутшӑнма пултарчӗҫ. Нумайӑн пулчӗҫ ун пеккисем? Пӗр фермер хальлӗхе ҫичӗ ҫын кӑҫал пирӗн ҫав мӗн ӗнтӗ ҫӗнтерӳҫӗсем пулчӗҫ ҫемье фермерсем хушшинче. Вӗсем хушшинче пӗр фермер. Тоже лайӑх кӑтарту. Ҫав пурпӗрех пулин те вӑл тин ӗҫлеме пуҫлаканнисене ҫав конкурса хутшӑнасси, комисси умне тухасси хӑратать пулӗ. Ҫак пӗрремӗш хут хутшӑннӑ хыҫҫӑн эсир калӑпӑр халь ыттисене хутшӑнма хатӗр ытти конкурссене? Ну, каласассӑн те ҫамрӑксем ялта нумайӑн пурӑнаҫҫӗ. Пӑхаҫҫӗ эпир мӗнле ӗҫленине, ыйткалаҫҫӗ пырса ҫавӑн пек, мӗнле возможностьпе, мӗнле майлаштарса илсе калаҫҫӗ. Питӗ пысӑк тайма пуҫ калас килет пирӗн Октябрьскинчи Тагиев Михаил Леонидовича. Вӑл поддержкипе питӗ вӑйлӑ ҫавӑн пек аталанса карӑмӑр ӗнтӗ. Ун кашни ҫӑвӗпех утӑ ҫулнӑ, тавӑрнӑ, пресланӑ, уборка вӑйӗнче тыр типӗтнӗ зернотокра. Ҫавӑн пек калаҫса вӑл вӑл енӗпе ҫавӑнса кайса ӗҫлерӗмӗр. Халь ҫамрӑксем пирӗн ыйтаҫ тоже. Ҫавӑн пек мӗнле ӗҫлес каймалла вара вӗсене вӗрентетпӗр, калатпӑр тоже. Хӑвӑра ҫак калӑпӑр пӗр конкурсра ҫӗнтерни теприне хутшӑнма хавхалантарать-и? Урӑх калӑпӑр фермерсем валли мӗн те пулсассӑн шутласа тупсассӑн хутшӑнма хатӗр-и? Халь вот пире СПК «Звезда» хлебникпа питӗ тытӑҫ хутшӑнусем тытатпӑр. Вӑл вӗсен патӗнче ферма пур. Вӑл ҫавна халь майлаштарса хута ярасшӑн. Мана предложени пачӗ Володя. Это ҫавӑн пек ӗнесемпе пӗрле развиваться тума мӗнле кӑмӑлу пур тесе мана питӗ приятно пулчӗ вӑл, то, что ҫавӑн пек вӗсем внимание параҫҫӗ. Халӗ шутланӑ тӑрӑх ҫав пӗр фермӑна на 100 голов вӗсем планируют хута яма. И ҫавна половине ҫуррине пӳлсе аллине тарин пӗрле иксӗмӗр хушса ҫавӑнта тытасшӑн. Пире пӑхма ҫӑмӑлтарах пулать. Вара малалла ӗҫленӗҫемӗн ҫак гранта освоить тунӑ хыҫҫӑн тепӗр виҫ ҫултан семенни планировать тӑватпӑр. Желанисем пур ҫавӑн пек ӗҫлесшӗн. Эппин паян пулса тухать, пӗр фермер теприне пулӑшса пырать. Эсир пӗрле пӗрлешме те хатӗр. Пирӗн пурнӑҫра ҫавӑн пек яланах пӗр-пӗрне пулӑшмалла, пулӑшмасӑр пӗччен йывӑртарах тесе каласшӑн. Техникӑпа питӗ пулӑшаҫ, комбайн параҫ, сеялка параҫ уборка вӑхӑтӗнче, ака вӑхӑтӗнче, уборка вӑхӑтӗнче комбайнпа пулӑшаҫ. Эпир те ҫавӑн пек хирӗҫ тухатпӑр хамӑр техникӑсемпе, ҫӑлса паратпӑр, пресласа паратпӑр утӑсене. Халь паянхи куна илсессӗн, эпир СХПК «Звездапа» 25 гектар ҫӑлса хутӑмӑр, хӗлле валли хатӗрлетпӗр ӗнтӗ. Халь уйра выртать-ха типсе, ҫавна пресласа кӗртмелле. Вот ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр пӗрле тӑрӑшса, вӑл пулӑшать. Ӗнер СПК «Звезда» Хлебников ӗнтӗ халь силос ҫавӑн тултарма пуҫларӗ, унта тушӑ пулӑшатпӑр пӗрле, тракторпа таптатпӑр, турттаратпӑр. Михаил Владимирович, сирӗн патра вот ҫавӑн пек пӗр-пӗрне пулӑшни пур-и? Пӗр-пӗрне пулӑшмасӑр май килмест. Пӗрле ӗҫлесен пурне те ҫӑмӑлрах. Эпир те фермерсемпе те, эпир Марков Алексей Иванович Унӑн ҫӗрӗ те мар, ик ҫал гектар, ун тракторӗ те виҫ трактор. Хурсем усрать, выльӑхсем усрать, тыр-пулпа пур енӗпе те ӗҫлет. Эпир унпа таҫу ҫыхӑну тытатпӑр. Халь ӗнтӗ кооператив уҫас шухӑш пур. Кооперативра ӗнтӗ 10 фермер килте усракан, килти хуҫалӑх тытакан ҫынсен те хутшӑнма пулать. Ҫӗнӗ халь программа пур, кооперативсен конкурсӗ тата грант илме пулать. Унта хутшӑнса пӑхасшӑн эсир Эпир ҫак программӑпа унта хутшӑнасшӑн. Шухӑшсем пур. Унта хутшӑнма вот вунӑ хуҫалӑх пуҫтарӑнмалла, сахалтан та вунӑ хуҫалӑх. Унта ытларах та пулать ӗнтӗ. Кооператив тусан пире ӗнтӗ бухгалтерта пӗр ик бухгалтер ҫитет. Кун пек кашнин бухгалтер тытмалла. Отчетсем те тума ҫӑмӑлрах пулать теп. Унта тавара суд туса илсе, тирпейлесе санитарно-экологический мӗнсемпе правилӑсене пӑхӑнса магазине сутма хатӗрлеме пулать. Пысӑк шайра ӗҫлеме пулать тесе. Халь эпир пӗчӗккӗн ӗҫлетпӗр те пирӗн продукци те сахалрах. Пысӑк сетьсемпе ӗҫлеме пирӗн продукци калӑпӑшӗ кирлӗ. Эп малалла ҫын пек ӗҫлемелле те шутлатӑп кӑҫалтан пуҫламалла. Светлана Николаевна Михаил Владимирович каларӗ ӗнтӗ кооперативсене пулӑшмалли вӑл эпӗ тӑрӑх ҫӗнӗ программа. Кӑҫалтан. Кӑҫалтан ӗҫлесе каять. Вот пирӗн фермерсем хушшинче ҫакӑн пек малашне вот пӑхса тӑни питӗ тоже пире савӑнтарать. Хӑйсемех эппин интересленеҫҫӗ малалла. Да. Кӑҫалхи ҫул вот пулса иртрӗ, ҫавӑнпа та тепӗр ҫулне те ҫак программӑпа чипер лайӑх ӗҫлесе пырасса шанатпӑр. Каларӑмӑр пулсассӑн ҫак патшалӑх программисем пирки фермерсен шучӗпе тата мӗнле пулӑшу кирлӗ? Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ программисем нумай. Эп каларӑм ӗнтӗ пӗчӗк эпир пӗчӗк фермерсем те. Халӗ вот овощехранилище овощехранилище тума унта сахалтан та 100 гектара лартмалла пахча ҫимӗҫ. Или унта 200 миҫе 20 тоннӑччӗ унта 200 тонна пуҫтармалла пахча ҫимӗҫ. Программӑсене хутшӑнас пулсан, эпир ӑна пӗчӗк фермерсем пек программӑсене хутшӑнма пултараймастпӑр. Унта укҫа-тенки те кирлӗ. Ҫавӑнпа пӗрлешмелле тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ман укҫа-тенкӗ ун чухлӗ ҫук. Эп ун пек пысӑк анчах ӗҫлеме пуҫланӑ. Пирӗн фермерсем пур-ха ӗнтӗ, 20 ҫул ӗҫлекеннисем, вӗсем ҫӗршер гектар лартаҫҫӗ. Вӗсене те йывӑртарах ун пек пысӑк проектсенче хутшӑнма. Эппин ҫак кооперативсем пирки йышӑннӑ программа вӑл питӗ вырӑнлӑ пулса тухнӑ пулса пулать. Питӗ вырӑнлӑ. Унта ӗнтӗ 70 миллион илме пулать. Пирӗн Чӑваш Республикинче ӗнтӗ кӑҫал унта, ну, е вуланӑ тӑрӑх ыйтрӑм, ыйткаларӑм ӗнтӗ, ултӑ миллион патшалӑх пулӑшу илме пулать ӗнтӗ. Икӗ хуҫалӑха параҫ, икӗ хуҫалӑх. Ҫавӑнпа унта 40 процентне ӗнтӗ хамӑрӑн хывмалла, ултӑ миллион патшалӑх пулӑшать пулсан, 4 миллион 400 пинне, 2 миллион 400 пинне пирӗн хамӑрӑн тупмалла. Вӑл программе, ну, Патшалӑх пулӑшнӑ чухне пирӗн вӗсемпе усӑ курмалла. Мӗншӗн тесен патшалӑх укҫа уйӑрать те, эпир вӗсенче хутшӑнмасан вӑл укҫине кайран каялла тавӑрса параҫҫӗ, вӑл программӑна малалла аталантармасть. Ҫавӑн пек хутшӑнмалла тесе шутлатӑп программӑсем пур чухне. Светлана Николаевна, программӑна хутшӑнмалла теҫҫӗ, патшалӑх укҫипе усӑ курмалла теҫҫӗ. А патшалӑх укҫипе тӗллевсӗр усӑ курнисем пур-и ҫак 5 ҫул хушшинче? Вот шел пулин те пур. Вот ҫак 5 ҫул хушшинче, если ҫемье фермисем хушшинче илес пулсассӑн пӗр ҫын пирӗн ӗҫлеме пуҫлакан фермерсем хушшинче 5 ҫынпа пока вот ҫак ӗҫ пырать. Вӗсем мӗнле? Вӗсем ҫав проектра ҫырнӑ тӗллевпе усӑ курман-и укҫине урӑх ӗҫ ҫине яни? Тӗллевсӗр укҫана расхутласа пынӑ пирки ҫак ӗҫ. Вӗсене мӗнле явап тыттараҫҫӗ ҫак укҫине шыраса Явап енӗпе укҫине каялла тавӑрмалла пулать. Шыраса илме май килет-и? Шыраса илес пирки ӗҫ пырать ӗнтӗ. Ҫав ҫынсем укҫана тӗллевсӗре расхутланӑ пулсассӑн ӗҫ пырать ун пирки. Вӗсене суд урлӑ шыраса илеҫҫӗ? Суд урлӑ. Суд урлӑ. Судсем пыраҫҫӗ. Ун пекки малашне сахалтарах пулать пуль тесе шутлатпӑр ӗнтӗ эпир. Пӗр тӗслӗх пулсассӑн ыттисем пӗлеҫҫӗ ун пек усӑ курмалла маррине. Чӑнах та ҫавӑн пекех вӑл. Халь эпир вӗт-ха ҫулталӑкне темиҫе хутчен пуҫтаратпӑр, совещанисем, семинарсем ирттеретпӗр пирӗн фермерсемпе. Ҫак кӑтарту ҫакнашкал пулса тухнисем пирки вӗсене те ӗнтӗ ҫак информацине ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Кунашкал примерсем сахалтарах пулччӑр тесе шанатпӑр малалла. Ҫак фермерсем вӗсем пулӑшу илнӗ хыҫҫӑн миҫе ҫул ӗҫлемелле вӗсен? Калӑпӑр, ҫак 5 ҫул каялла илнисем вӗсем паян пурте ӗҫлеҫҫӗ-и? 5 ҫул каялла, ну эп ӗнтӗ каларӑм, вот ҫак ҫемье фермерсем хушшинче илсессӗн пирӗн 30 ҫын пӗтӗмпе ҫак 5 ҫул хушшинче илсе вӗсенчен пӗринпе укҫа каялла тавӑрас ыйту ҫакӑнса тӑрать хальхи паянхи куна. Иккӗмӗш фермерӗ пирӗн вӑхӑтсӑр шел пулин те ҫӗре кӗчӗ. Вот ыттисем пурте ӗҫлеҫҫӗ. Мӗн ӗҫлеме пуҫланӑ фермерсем хушшинче илсессӗн пӗтӗмпе вӗсем 200 вунҫиччен паянхи куна илсессӗн вӗсен шутӗнче вот ҫак 5 фермерпа суд ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ыттисем пока хальлӗхе йӗркеллех ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Министерство вӗсене миҫе ҫул пӑхса тӑрать вӗсен ӗҫне? 5 ҫул хушши. 5 ҫул вӗсен отчет тӑратмалла. 5 ҫул хушши вӗсен ял хуҫалӑх министерствине отчет тӑратмалла. А ҫак укҫипе вӗсен мӗн чухлӗ вӑхӑтра усӑ курмалла? Укҫине ӗҫлеме пуҫлакан фермерсен малтан ӗнтӗ вӗсен пулнӑ ҫулталӑк хушшинче вӗсем хӑйсен йышӑннӑ проекчӗсене ӗнтӗ хута кӗртмелле пулса халь ҫулталӑк ҫурӑ. Анчах ӗҫлеме пуҫланӑ фермерсемпе ку. Ҫемье фермерӗсен вара пӗлтӗртен вара вот 2 ҫул хушшинче хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртес пулать. Ну, шутласан ҫав ҫулталӑк ҫурӑ йышӑнни вӑл питӗ лайӑх пуль-ха ӗнтӗ, Михаил Владимирович. Эсир питӗ пысӑк ҫурт туса лартнӑ, ӑна ҫулталӑк хушшинче пурнӑҫа кӗртме йывӑр пулӗ. Эпир ҫуртне ӗнтӗ пӗр ҫул хӗлӗпех пуҫтартӑмӑр, строитрӑмӑр. Эпир ҫуркунне кас ятӑмӑр унта. Эпир тӑрӑшсах турӑмӑр. Светлана Николаевна, ҫак конкурссем пирки каларӑмӑр. Халь ӗнтӗ вӗсем кӑҫалхи вӗҫленнӗ. Ҫапах та ҫитес ҫул та вӑл пулать. Камсем хутшӑнма пултараҫҫӗ? Мӗнле вот условисене пӑхӑнмалла? Ну, ҫак конкурссенче пирӗн Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви лартнӑ ыйтусене, лартнӑ тӗллевсене кам пурнӑҫлама пултарать, ҫав конкурссем ытларах, конкурсра ҫав фермерсем ытларах мала тухаҫҫӗ, вӗсем ҫӗнтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вот тепӗр ҫулне те ҫак малашне пирӗн ҫак программӑсем йӗркеллӗ лайӑх ӗҫлесе пырсассӑн пирӗн халь ӗнтӗ вот 2012 ҫултан варах ял хуҫалӑх Чӑваш ял хуҫалӑх министерстви ҫак конкурссене хӑйӗн программисене тӑратать. Хальлӗхе кашни ҫулах эпир конкурсра пин ҫӗнтерсе пырса ӗнтӗ малашне те ҫавӑн пекех пулать пуль тесе шутлатпӑр. Вӑл ял хуҫалӑх министерстви Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствине тӑратать. А малашне калӑпӑр ҫакӑн пек конкурссем тата пулма пултараҫҫӗ-и? Е ун пек палӑртса калама йывӑр-и? Мӗнле урӑх майлӑ конкурссем? Урӑх майлӑ конкурссем. Ну, вот кӑҫалтан ҫак кооперативсемпе пирӗн тепӗр ҫӗнӗ конкурс хутшӑнчӗ. Ӗнтӗ шутлатпӑр, вот хӑш конкурссем пирӗн хӑйсене пурнӑҫра лайӑх кӑтартса пыраҫҫӗ, вӗсем аталанса, ҫӗнелсе, вӑйланса пыраҫ пуль тесе шутлатпӑр. Пирӗн вӗт-ха кӑтартусем чӑнах та фермерсемпе ҫулсерен аш-пӑш туса илесси те, ҫӗрсене хута кӗртсе ӗҫлеттерсе ярас пирки те кунта лайӑх пин ҫирӗпленсех пыраҫҫӗ. Вот сӗт сӑвӑмне илес пулсассӑн пирӗн 2012 ҫулта 3% кӑна тӑнӑ фермерсем ҫине килнӗ пулсассӑн халь 30 ытла процент. Вот ҫак ҫул хушшинче сӗт сӑвӑмӗ ҫак пирӗн конкурсра хутшӑнакан фермерсен пин 30% ытла шутланса тӑрать. Вӑл Ага, выльӑх-чӗрлӗх вот ҫак эпир шултра мӑйракаллӑ ӗне выльӑх илес пулсассӑн пирӗн 12 000 пӗтӗмпе фермерсем ҫинче шутланса тӑрать. Ҫавӑнтан ҫуррийӗ конкурсра кам хутшӑннӑ, ҫав фермерсем ҫинче. А вӑл 12 000 республикипе илес пулсан пысӑк проценты? Пысӑках мар ӗнтӗ пирӗн фермерсем хальлӗхе пӗтӗмӗшле илсессӗн вот республикӑра но пысӑках кӑтарту тесе калаймастӑн 12 000. Вот где-то 200 000 яхӑн пирӗн ӗне выльӑхӗ ҫулла хӗлле вылянса тӑрать ӗнтӗ. Вот ҫав шутра 12 000 вӑл пысӑк мар, но ҫулсерен пирӗн фермерсен хушшинче выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессемпе вот кам ӳсентӑранпа анчах ӗҫлет теспет, вӑл та выльӑх-чӗрлӗх ӳстермесӗр тухӑҫ илессине халь юлашки вӑхӑтра ӑнланса пыраҫҫӗ выльӑх-чӗрлӗх тытмасӑр ферма хуҫалӑхсене ҫирӗппӗн тытса пыма йывӑртарах. Эпин ӳсентӑранпа кӑна ӗҫленисем те майӗпен ҫав выльӑх тытасси патне куҫаҫҫӗ. Эпир ӑна шанса тӑратпӑр. Мӗнле программӑсене пулӑшма тӑрӑшатӑр е ун пек пайлани ҫуккӑ-и? Мӗнле? Вот халь чи малтанах пирӗн вот ҫӗнӗлӗхсем илес пулсассӑн пулӑ ӗрчетес енпе ӗнтӗ фермерсем хутшӑнаймастчӗҫ. Ку енпе ҫак ӗнтӗ мӗншӗн тесен республикӑра фермерсем хушшинче пулӑ ӗрчетессемпе те ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Мӗншӗн хутшӑнайман вӗсем малтан? Малтанах вот пӗр-ик ҫул каялла ҫак пулӑ ӗрчетессене вӑл программӑра пӑхса курман пулса. Но паянхи куна илсессӗн фермерсем хушшинче ҫак ӳсентӑран енӗпе вот унтан выльӑх-чӗрлӗх енче илсессӗн шултра мӑйракаллӑ выльӑхпа сурӑх тытас енпе те, сысна тытас енпе те, пыл хурчӗ тытас енпе те, вот лаша ӗрчетес енпе те вот ҫак енпе пурте пирӗн фермерсем хушшинче пур. Ҫак фермерсем программа витӗр тухаҫҫӗ. Ҫак эсир пулӑ ӗрчетесси пирки каларӑр, эппин пӗрре хутшӑнсан кун пеккине пулӑшмаҫҫӗ-ха тесе пуҫа усмалла мар. Ҫулсем иртнӗ хыҫҫӑн программӑна улшӑнусем кӗртме те пултараҫҫӗ. Да, ҫӗнелсех пыраҫ ҫулсерен. Ҫак условисем пирӗн те пирӗн те ҫӗнелсех пыраҫҫӗ. Пӗр вырӑнта тӑмасть. Вӑл ӗнтӗ лару-тӑру мӗнле улшӑннине кура фермерсем хӑйсем те ыйтаҫҫӗ пулӗ. Кашни ҫулах эпир Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствине хамӑртан та вот фермерсем тухнӑ сӗнӳсемпе кашни ҫул ҫӗнетсе тӑратпӑр, тухатпӑр. Пирӗн регионпа анчах мар, вӑл ытти регионсенчен те ҫакнашкал сӗнӳсем вӗсем пуҫтарӑнаҫҫӗ, пӑхса тухаҫҫӗ те и ҫӗнӗлӗхсем ҫавӑнпа та калӑп ҫак программӑсенче пурри пире савӑнтарать. Ахӑртнех ҫак пирӗн паянхи передачӑна программӑна хутшӑнас текенсем те пур. Вот эсир мӗн сӗннӗ пултӑр вӗсене, ҫамрӑккисене, тен, ҫӗр ҫинче хальччен ӗҫлесе курманнисене? Ун пеккисене мӗн сӗнес килет? Самое главное, ҫирӗп сывлӑх пултӑр вӗсен. Пирӗн патна пырса советсем ыйтчӑр, эпир вӗсене пулӑшатпӑр, вӗрентетпӗр, бизнес-план тума вӗрентетпӗр, чтоб пӗрремӗш ҫулах вӑй хурса илсе илмешкӗн, если ҫын желани ҫавӑн пек ӗҫлес тӑвас текен пур пулсассӑн эпир вӗсене пулӑшатпӑр, вӗрентетпӗр. Михаил Владимирович, тен, хӑвӑр мӗнле те пулсан йӑнӑш тунӑ, ҫав йӑнӑшран пӑрас килет вӗсене? Йӑнӑшӗсем пирки пӗр мама та пӗр ҫынна пӗр ҫамрӑк ача килчӗ ӗнтӗ, вӑл фермер хуҫалӑх уҫрӗ, вӑл ултине илчӗ, уратлине илчӗ вӑл. Кайран субсиди пачӗ ӗнтӗ, патшалӑх субсидин ӗнесем илсен. Кайран вӑл тепӗр ҫулне хупрӗ, темшӗн ӑна отчетсем завод тума та килӗшмерӗ, вӑл хӑрарӗ, ҫемекки те пулать. Вӑл вара ҫур ҫултанах хупрӗ вӑл конкурс мана конкурса хутшӑнмасть терӗ, мана унта отчетсем завод тума отчетсем, ну, отчетсенчен хӑрама кирлӗ мар, унта ним йывӑрлӑхӗ те ҫук, унта районти специалистсем, ял хуҫалӑх специалисчӗсем пулӑшаҫҫӗ. Кам отчет тума пӗлмест, вӗсем хӑйсем туса пулӑшаҫҫӗ. Отчетсем пирки хӑрамалла мар, унта ӗнтӗ чи йывӑрлӑх мӗн пултӑр ӗнтӗ. Укҫине парсан ӑна план ҫинче мӗнле ҫырнӑ, ҫавӑн пек усӑ курас пек, чи пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ ӗнтӗ вӑл ӗҫлес тесех ӗҫлес пек унта план ӗҫлеп те ыран ӗҫлемест тенипе пулмасть унта. Шухӑшларӑн тӑк ӗҫлеме, там 5 ҫул план ҫине мӗн ҫырнӑ унта, мӗн чуль продукци тӑван, миҫе тонна, килограмм сӗт мӗн чуль тӑван. Ҫавна вечно ӳстерес пек, продукцине тӑвас пек, сутас пек. Ҫапла бизнес-план тӑрӑх ӗҫлемелле. Унта хӑрамалла нимӗн те ҫук. Эппин, проектне ҫырнӑ чухнех тӗплӗ шутламалла, мӗн ӗҫлессине? Пилӗк ҫуллӑх эс мӗн тӑван, мӗнле ӗҫлен ӑна тӗплӗн лайӑх шутласан, унта хӑраса тӑмалла йывӑр ҫук теҫҫӗ. Кашни ҫулпе мӗнле кӑтартусем илме пултаран, сирӗн мӗнле вӑйсем, ҫавна пӑхсах тӑмалла. Чи малтанах шутласа хурас пулать. Ҫӗрӗ ҫинчен хӑраса тӑмалли ҫук. Светлана Николаевна, ҫав 5 ҫул вӗсен отчет тӑратмалла. Вӗсен ҫав юлашки кӑтартӑвӗ ҫак бизнес-планрипе килӗшӳллӗн пулмалла е вӗсем кашни ҫулне ҫырса кӑтартаҫҫӗ? Кашни ҫул. Пирӗн вӗт-ха мӗнле ҫак конкурссенче кам ҫӗнтерӳҫӗсемпе кашнипе соглашени. Ҫав соглашенинче пирӗн кашни ҫулпа мӗнле ҫак программӑра хутшӑнакан фермерӑн мӗнле кӑтартусем пулмалла, вӗсем хӑйсем ҫине ответственность илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫав кӑтартусене мӗнле те пулин пурнӑҫа кӗртсе пырас пирки тимлӗн ӗҫлесе пырас пулать. Калӑпӑр вӑл... Чи пултарисем ҫавӑнпа та ҫак программӑна лекеҫҫӗ. Калӑпӑр вӑл 3 ҫулне пурнӑҫларӗ, тӑваттӑмӗш ҫулне пурнӑҫлаймарӗ. Юрамасть ун пек. Ҫук, 5 ҫул хушши. Кам ӗҫлеме пултарать, кам тӑрӑшать, кам пултаруллӑ, ҫавсем лекеҫҫӗ ҫавӑнпа. 5 ҫулне те ҫирӗп пӑхӑнса пымалла. 5 ҫул. Эппин, сире те ҫак программӑна хутшӑнас текен пулас фермерсене те ӑнӑҫу сунас килет. Сирӗн тӗслӗхпе вӗсем хавхаланччӑр. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр.